mae Pennotec yn gweithio yn yr economi, I datblygu'r economi gylchol trwy cymryd ein gwastraff ac troi hynny'n gynnych o bydd a werthfawr, gobeithio. Da ni'n gwerthu gynnych o'r ffeibr sy'n tynnu allan o gregin I granhau dŵr. A y maes, da ni'n gwerthu I pyllau nofio a granhau tybiau poeth. Bel da ni eisiau gwneud ydy trio tyfu'r busnes efo'r gynnych naturiol yma trwy defnyddio'r gynnych I granhau rhywbeth fwy fath a llynoedd a pyllau yn yr ardal. Da ni efo lot o prosiectau gwahanol mynd ymlaen. Mae llawer ohono fo yn gwaith ymchwil a datblygu pethau sydd fatha heb di wedi cael ei wneud y blaen. So fatha pethau newydd, fatha innovation. Dwi'n gwneud lot o gwaith hefo fatha gwaith flocculation a gwaith production. So dwi helpu llenwi boteli ag gwneud y product am I weithi. A hefyd dwi'n gwneud lot o gwaith I wneud efo testio'r product I gweld os mae gweld effaith ar pethau fel dŵr o ponds ag llynna. Rhan fwyaf beth dwi'n gwneud ydy planio gwahanol gwaith labordu, wedyn cario'r experiments yn allan a cymryd lawr yr canlyniadau, iwsio'r canlyniadau yna wedyn I planio gwahanol gwaith labordu i'r fatha wsos nesaf felly. Mae'n anodd disgrifio diwrnod arferol achos dibynnu pa diwrnod ydych chi'n gofyn, pa awr ydych chi'n gofyn. A mae'n lot o amrywiaeth o waith yn ei wneud, ond dwi gweithio allan yn yr maes, dwi'n gweithio mewn swyddfa, so mae'n dibynnu pa prosiect gennym ni ar y funud. Dwi'n mynd yn excited a enjoyio bod yn rhan o fatha scientific innovation sy'n cael effaith ar fatha society gwahanol. So, teimlo bod chdi'n gwneud rhywbeth fatha bwysig a cyfrannu at datblygiad mewn gwyddoniaeth. Mae hynna'n rhywbeth reit fatha exciting. Nes I ddisgyn I fewn I pethau mewn ffordd. Nes I ddewis peiriannydd achos o'n I ddicio mae'n application I fatha gwyddoniaeth mewn ffordd. Mae'n dod â gwyddoniaeth, mathemateg, applio fo yn y maes ac mae'n bach o creadigol I fewn yn yr misg yna hefyd. Swn i'n dweud am bod o'n tîm bach. Da ni gyd yn trafod pethau reit aml a mae pawb kind of ar yr un page. Dwi'n mhau yr amrywiaeth o waith dwi'n neud o ddydd I ddydd. Mae'n pwysig o waith, da ni'n neud, mae o'n fatha ethics y gwaith a y pobol hefyd, fatha dwi efo rheolwr da, mae o'n gweld yr da yn pawb a datblygu sgiliau penodol pawb. Swn i ddweud gallu gweithio da mewn tîm, communicatio dda efo tîm a planio gwaith a cadw ar ben fatha workload reit uchel, especially ar fatha diwedd projects o felly. Ie, so mae o'n diolch yn syth, llinell syth yn ffordd nes I fynd I ffwrdd am fatha'r blwyddyn I astudio peiriannydd mewn prifysgol. Wedyn nes I ddod nôl cael swyddi a gwirfoddoli. Nes I cael y swydd a wedyn mewn rhyw fus o cael y swydd yma, o'n i'n cael cyfle I wneud gradd a prentisiaeth yn Prifysgol Bangor. Ers hynna, dwi wedi wneud llawer o cyrsiau ychwanegol hefyd ar ben hynna. Nes I fatha cwrs masters efo Prifysgol Aberystwyth a Abertawe mewn filtration, membrane filtration. Ac dwi wedi wneud fatha cyrsiau parhaol fatha datblygiad personol.
Fel arfer, mae ni siarad o gyda'n gilydd bob diwrnod. So ie, mae ni siarad Cymraeg fatha bob diwrnod. Mae'n neis cael siarad, siarad y iaith ti wedi dod fyny hefo yn y gweithdi. Am bod mae yna ddim llefydd, lot o llefydd sydd wedi gallu gwneud hynna. I ddatblygu a profi'r broses, mae'n bwysig cydweithio efo busnesau yn yr ardal sy'n medru helpu ni i brofi beth ni eisiau trio wneud yn y dyfodol. A defnyddio Gymraeg i gysylltu efo heini, cael tros nhw i gweithio ar y busnesau nhw. O hwnnw, ffaith bod ni'n gallu cysylltu yn Gymraeg yn hollol pwysig i ni. Ie, so nes i graddio o Liverpool John Moores drwy 3 blwyddyn yn ôl. A nes i dod nôl i fan yma. A am bod fi wedi cael profiad gwaith yma yma yn rha, o'n i'n gwybod bod yna cyfle yn fan yma iddo fi. Oedd o'n adra, oedd o'n fatha familiar. O'n i wedi bod i ffwrdd o teulu am 3 blwyddyn, so nath bob dim kind of line i fyny i fi dod nôl yma, a ni'n gwybod bod yna fatha cyfle da i datblygu fatha sgiliau labordu a gweithio fewn busnes fatha gwyddoniaeth. Oes, a dyna'r rhan o reswm nes i dechrau Pennotec yn Pwllheli. Yn Pwllheli, dwi'n gwreiddiol ac o'n i wedi gweithio i ffwr a wedi dod yn ôl i setu'r rydyn nhw'n ei busnes i creu swyddi i bobl ifanc yn enwedig yn gwyddoniaeth yn ar ochr STEM. So gobeithio pa mae'r busnes ei hun yn datblygu, fydd swyddi yn datblygu hefyd.